Keyboard mekanik cocok untuk para gamer, penulis, dan siapa saja yang menghargai pengalaman mengetik yang responsif dan dapat diandalkan. Berikut adalah beberapa keyboard mekanik full keys di harga 500 ribuan. Digital Alliance Mecha Shield. Keyboard Digital Alliance Mecha Shield adalah salah satu keyboard mekanik yang populer di Indonesia. Keyboard ini dilengkapi dengan switch Ultimo Blue yang diklaim mampu memberikan responsivitas dan kenyamanan saat mengetik. Keyboard ini memiliki desain yang elegan dengan backlit RGB yang dapat disesuaikan dengan preferensi pengguna. Keyboard ini juga dilengkapi dengan multimedia keys yang memudahkan pengguna untuk mengontrol media seperti musik dan video. Selain itu, keyboard Digital Alliance Mecha Shield juga dilengkapi dengan fitur anti-ghosting di mana keyboard ini dapat mengenali semua tombol yang ditekan secara bersamaan. Keyboard ini juga memiliki teknologi NK rollover yang memungkinkan pengguna mengetik dengan kecepatan tinggi tanpa khawatir akan terjadi miss keystroke. NYK KM11 dilengkapi dengan switch Ultimo Blue dengan ketahanan hingga 50 juta kali penekanan, NYK KM11 adalah pilihan yang baik untuk para gamer yang mencari keyboard mekanik dengan fitur dasar dan harga yang terjangkau. Keyboard ini memiliki layout full size dengan keypad numerik dan dilengkapi dengan lampu LED backlit dengan beberapa pilihan warna. NYK KM11 juga memiliki mode anti-ghosting untuk menghindari konflik tombol saat menekan beberapa tombol secara bersamaan dan memiliki tombol multimedia untuk kontrol volume dan musik secara langsung. Selain itu, keyboard ini menggunakan kabel USB yang dapat dilepas, sehingga memudahkan penggunaan dan pergerakan keyboard. HP GK320 Mechanical Keyboard. HP GK320 adalah keyboard gaming mekanik yang dirancang untuk memberikan kinerja dan kecepatan yang optimal dalam permainan. Keyboard ini menggunakan switch mekanik Ultimo Red dengan ketahanan hingga 50 juta kali penekanan dan kecepatan respon yang tinggi. Keyboard dengan layout full size ini dilengkapi dengan lampu LED RGB, mode anti-ghosting dan dilapisi dengan lapisan tahan air untuk melindungi keyboard dari tumpahan cairan dan debu. Selain itu, HP GK320 dapat disesuaikan dengan perangkat lunak khusus HP, yang memungkinkan pengguna untuk mengatur fungsi tombol dan efek pencahayaan. Rexus Legionnaire MX2. Rexus Legionnaire MX2 adalah keyboard gaming mekanik yang diproduksi oleh perusahaan teknologi Indonesia, Rexus. Keyboard ini menggunakan switch mekanik Ultimo Blue dengan ketahanan hingga 50 juta kali penekanan, dan memiliki layout full size dengan keypad numerik. Legionnaire MX2 juga dilengkapi dengan lampu LED backlit dengan beberapa pilihan warna, tombol multimedia, dan mode anti-ghosting hingga 19 tombol. Keyboard ini juga dapat disesuaikan dengan perangkat lunak khusus Rexus untuk mengatur fungsi tombol dan efek pencahayaan. Dengan harga yang terjangkau, Rexus Legionnaire MX2 merupakan pilihan yang baik untuk penggemar gaming yang mencari keyboard mekanik dengan kinerja yang baik tanpa menguras kantong.